Jornalista sira tenke respeita fonte sira-nia direitu wainhira hakarak halo entrevista ho sira. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes hatete, wainhira jornalista hakarak halo entrevista ho fontes ruma, maibé karik fontes ne'e la iha tempu, jornalista tenke respeita. Maibé nonu governu konstitusionál sempre husu ba membru governu hotu atu atende bainhira jornalista ida halo klarifikasaun ho konfirmasaun kona-ba atividade ruma ne'ebé presiza públika ne'e tenke atende. Aleinde ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Konsellu Ministru sempre husu atu membru governu sira autoriza sira hodi atende jornalista sira bainhira atu klarifika ba asuntu ruma. Respeita ba iha direitu fontes ninian. Tantu ita sei hakarak entrevista ema ida. Maibé ema ne'e dehan katak nia la iha tempu atu fó entrevista, ita tenke respeita. Labele tanba ita jornalista, ita sente dehan nia tenke fó informasaun. Nia mós, ita mós iha direitu atu husu, halo entrevista ho nia. Nia mós iha direitu para atu la fó informasaun ba ita. Maibé nonu governu konstitusionál sempre husu ba membrus governu hotu atu atende bainhira jornalista ida halo klarifikasaun, konfirmasaun kona-ba atividade ruma ke presiza públiku atu atende. Ida-ne'e ho lideransa Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, sempre iha Konsellu Ministru husu atu membru governu sira, bainhira jornalista sira husu informasaun ruma, atu klarifika buat ruma, atu konfirma buat ruma, tenke atende. Agora, prosesu atu atende ne'e, dala barak tenke liuhusi prosesu protokolu, maibé orientasaun Primeiru-Ministru ne'e klaru, katak membru governu hotu, bainhira ke jornalista husu tenke fó. Agora, problema mak ne'e, kolega sira bainhira hetan informasaun ne'e tenke hakerek, tenke buka tan faktus. Investiga kle'an liután molok atu fó sai. Dala barak ita rona de'it isu, rumores, ita la konfirma, ita la investiga didi'ak, ita fó sai, entaun mosu dúvida boot iha sosiedade. Tanba ne'e mak semináriu ida-ne'e, atu bele hakle'an liután ita-nia koñesimentu, oinsá ita bele halo notísia, halo atu informasaun ba públiku ne'e, ho dadus liuhusi investigasaun. Tanba iha Kódigu Étika Jornalizmu hatete, ita tenke halo check, recheck, cross check. Ne'e para atu bele dadus sira-ne'e bele fó. Ok? Exelénsia, i asuntu sira liga ba. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.